Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Rongnagar pathu aklam along APHLC atum pen Sixth Schedule aputhak cherok tok amei kepaman pon. Rongkhang ahavar atum pen semi ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji aphan kesik kedeng aphan phokep an ketan pon-et. Meghalaya chomang atum pen Karbi Anglong arlo nanglut choksi kove ke-e pon apot raikom saikhi atum pen labangso kove ke-e tang arong kiphur pon. Bokajan pherangke banghini atum sophari alamki pen police arideng kachingnang. Kheroni along Congress atum pen Assam Chief Minister lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM atum amephi kekai pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. APHLC atum abangke rong rup arat do-an semi Sixth Schedule aputhak chini pame nangji pu pen APHLC atum ke inglong arlok rong rup arong an dam pensi rat atum aphan semi Sixth Schedule aputhak cherok tok amei pado ponsi Sixth Schedule aputhak than pajirmi pon bom do. Lapuson thakthaksi kedamtang Chithi niphai 29 arni semi lakha 20 Singhason MAC constituency keparlo pon Rongnagar pathu aklam along semi All Party Hills Leader Conference atum pen Sixth Schedule aputhak cherok tok amei paman pon. Long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Chot ke padi nang ma! Padi nang, padi nang! Padi ri chot ke padi nang ma! Padi nang, padi nang! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Labangso amei along APHLC tiripi amei phu J I Kathar, chunbang Sikari Rongphar, Rajen Timung, Khorsing Timung, Dipendro Rongpi, Bikram Hanse pen chenglok APHLC along klembangphu bangphi atum ta chetongdunsi labangso amei along ardi chipidun rinti. Constitution alam chinivek nangji. Lapen ke la Sixth Schedule alam chinivek nangji. Council jongsi, MLA jongsi, MP jongsi election chedandunji pulo tangte la chinivek nangji. Kopi Karbi atum phurlong chotlo pulo tangte la Sixth Schedule apot. Aphrang ke APHLC atum mei meeting kedodam ta rat atum ke chetongdun aphai ing-arpik hangjang. Bonsitame non abangke APHLC atum mei meeting kedodam sitame rat atum ke chetongdun pen an ke thekpon longlo. Labangke rat atum APHLC aphan kachinghon lapen ning kachethe kedo ajoklo pusi APHLC tiripi amei phu J I Kathar pen pachini pon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Seta monit atum nangdun-olo aning arong o ale. Lapen nelitum son thakthaksi ako bithu-ilang. Bithu bom-ilang laso area. Nelitum kebithuji ke thang potha kali. Karbi Anglong, Karbi arat, inglong arat atum aphan kacheraiji aphan la akaprek akam kali dak ke. Lapen pini bang ko-an amuluk chetong-iklo ladak? Muluk kachetong ke ko-an bak doji. Bang 300 bak doji bo. Bang 300 bak dolo pini chetong. Along ko-an a-PS pen-iklo ne? A-PS, isivet a-PS pen. Isivet a-PS. Rongnagar a-PS ke thetan ke. Lapen pathove malom la conclave along kacharvo sai. Itu laso aphuthak nangli pilo puji ke sai. Conclave along ke, conclave pulo alam ta haide aphrang pen kachethanver alam lo pon neli abang kaselet tul. Amatsi nelitum ahok alamsi ningjedunlo. Amatsi inut amonit, komatne a-chairman pusi pu. Board chairman pusi pu, thurphlut amat neliphan si nangkejong. Hala Amri Karbi. Nelisi ke-form dun pute, pujo. Nelisi Amri Karbi pu ke-irdun ra kapeklem pu. Ne manghu thuhak no neli atum mi det lang karjulong, laso alam. Amat laso alam ingnek thumeme manghu thuhak lo neke pu, pu amat bang kadokave ingnek soi lo he, alangliphan. Amat alangli ke therak amat mobile phone si lang meret lo he. Amat ha aphi ke aning kithi lapu jo, latum. Amat ha latum thurpak, BJP atum, chonghoi lo ne. Aphrang ta avelo, chu solar project alam conclave kedo ahut ta, alanglitum thurpak amat. Halaso arni ke la Rongpi asangho, la anchor abang apharman lo, organizer abang apharman lo, hala thurpak. Amat atumi ta dan tanglelo, ako thurpak lelo, lapu jo. Amat nelitum amonit hala David Kathar aphan angphun si ke-ot dam, kapangdur dam, lapu jo. Inut abang. Anke latum ke gym si damver var tang. La gym kedam ke la kechok ketheng aphan loksi latum ke gym ta kedam thu lapu ye. Latum thangta kalilo. La Bongo Sena RSS atumsi training kepidun arokom latum aphan. Abudi kepidun arokom. Netum ke pu nangkoklo. Karbi atum ke pupedetji ke di. Chepangtang ra chechok nang pu, pupedetji Karbi atum ke. Non ke latum ke chepangtang ra chechok nang pu akam si klem thu lapu ye. Lake hin, lake neli dodundedetlo, lake second half si do arokom. Neli chinine lake. Neli kachini la Eighth Schedule pu ke, jongsi Roman script che-o nangji, Assamese en nangji, ba Hindi en nangji pulote lake Eighth Schedule ke akam ta ave lake. Non ta theklonglo ke Boro atum Eighth Schedule dolo, pi ale dolo atum. Thangta ale ave. Halatum non ke kedoji kali, halatum ke bang throk EM ke keche atum sai si hadak abang ke kacheplang thu. Kopi alo ale kedo. Di, akhe amonit atum ta Boro atum ke bang pharo angbong pen bang thomkep ra phli vet halatum abang ke. Ako non ong thuthe ong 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 lo halatum abang ke. Eighth Schedule kopilo ale kedo. Lasi Eighth Schedule akam ave neli ke. Neli chung chini ke. Jongsi Roman script ta en tame Eighth Schedule ta nangpipo pu labang ke chok thuji lake. Lahai le. Cholo. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo pon Rongkhang Karbi Jutang Asong Havar Amei atum pen chepatirpi ponsi ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Hanlorok Phulong Chap Pathu Aklam along alir alon pen ketalon ponji aphan chesik chedang pon bomlo. Labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen ketalon kepachun pon thekji aphansi Rongkhang local MAC Longbison Bey aphansi turi kemamai pu sitame pek ponlo. Lapen ke Chiti niphai 29 arni abang ke Hanlorok Phulong Chap Pathu Aklam along labangso kesi kedang ko-ansi ketanglo ma pusi alangli methang jongjong chethurphlut pensi kahumri asai kedeng pon. Rongkhang Havar Amei atum pen sitame non kevangji ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir alon pen ketalon ponji aphan phan phokep an ke sikdang pu tang pon-etlo. Lapen ke non kevangji 2024 aningkan abang ke Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng phokep mate Sertalin sitame talon ponpo. Lasi penang ingdeng 31 Karbi Riso Nimso Rong Aje, lasi penang ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame alir alon pen ketalon ponji aphansi chesik chedang pon bomlo pusi local MAC Longbison Bey pen pachini pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Nanglitum ta theklonglo, ahoklo neli tekam amei pulo. Suno la ingdeng 31 Karbi Regional Festival aphan dak kirim kerang thik bomlo. Nanglitum theklong non. Pudam ante dak ke 50% ba 60% tang tanglo non dak la tilpar silpar kidip lahai an avelo. Oke, light sat lahai 50% thak thak lo ketang. To ante non dak ngan kan. Terang ko-an chetongji ma, pini chetongji pusi ke. Mane ami si neli ta pini belek meeting dokok mang dun onde lo non si kevang thulo, chingvai thulo. Si terang 12 an ke pini chetongji pusi. Bang ke dak itum Rongkhang Karbi Zonal Youth Festival bang ke dak ingdeng 31 lo. Sa itum all Karbi Anglong tarangso. Dak ningkan phokep kechok lo mati di. Pining lo moning lo he. Dak chok lo masi pini bang. Halaso ningkan phokep pachetong ni alir acham bang asapso pamit jadi pusi nelitum bang chingvai chingsai bomlo. Kedamtang arni Meghalaya chomang atum pen Karbi Anglong arlo nanglo choksi Karbi Anglong alongle alongsi kove aklim epon lo. Labangso kove aklim epon pen semi puthot suluk sudak angring kedokok athek pu matha ponsi kedamtang Chiti niphai 29 arni Karbi Anglong along kedo raikom saikhi lapen Meghalaya arong kedo raikom saikhi atum chelangsi labangso kove arong kesat pon mate arong kepu pon asai kedeng pon. Karbi Anglong along ta kedamtang chiklo jonni aphrang pen Bokajan, Dillai, Khatkhati, Borpathar lapen kaprek prek adim along semi ongdung Burmese suphari nep ponlong. Lapen Assam angkangpi along semi kachethang klip Burmese suphari alam ke alam puthak BJP klembang Lachit Gogoi lapen ATSU klembang Milari Gogoi atum aphan police atum pen nep ingnang ponsi karjupet ketok asai pado ponlo. Lapen anparta phone audio clip mate call voice recording viral along amen keklangdun Bokajan along pherangke klembang ND24 pherangke Kalyani Borgohai lapen ke Simanta Lohan atum aphan semi police atum karju pater tokji aphan semi angni pherangke klembangpo atum aphan semi karju pater tokji aphan pura raikom sakhi atum pen kiri asai dengponbomlo. Puvoiphit semi chiklo jonni aphrang pen labang hini semi Guwahati High Court along bail ke-enji aphan ta bor-isi alangtum chepatupon. Sita police atum pen semi kiri kangtonte vel ajoksi kedamtang Chiti niphai ingkoi ra throksi arni alang labang ke abang কি কাৰণে আনিছে আপোনালোকক? Atum pen meeting nangponsi Diphu PS ahem an van Diphu police, Diphu SP, Diphu SP, Diphu SP asai ke hem an, Diphu SP, Diphu SP, Diphu SP asai hem an van Laso pen police atum pen semi pater tok asai. Laso pine pen police atum pen semi karju pater tok asai semi dengponbomlo. Karbi Anglong along pachingthurji aphan mate development asai keklemji aphan pura Assam Chief Minister Special Package pen nangkele tangka kuti pharo si atangka semi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ajat asai klemklepin pen labangso tangka kecho panglimdet pu ajok pen prekjam adim along semi Mondol Congress atum pen labangso CBI inquiry padonangji pusi alanglitum pen kechesong asai dengponlo. Lapuson thakthaksi kedamtang Chiti niphai ingkoi ra sirkep arni semi Nijang Karbi Anglong Kheroni Mondol Congress asai hem along Congress aphan kekroi arat atum lapen ke Karbi Anglong Youth Congress atum cherap chetudun pensi ahir ingtangrak pen kachesong asai kedengpon. Labangso kachesongpon along APCC akonchunbang Apurba Bhattacharya, West Karbi Anglong District Congress Committee amaiphu, All Assam Youth Congress Working President Pritosh Roy, West Karbi Anglong Youth Congress Committee amaiphu Augustine Enghi, West Karbi Anglong District Mahila Congress Committee amaiphi Kareng Phangchopi lapen kaprek kaprek kethe keding ta chetongdun. Ahem asor amen pen kachi construction pulo. Ante hala Amun Inglong Enterprise pulo, Amun Rubiram Ronghang lo, kuti pharo tangka kecho abangke, dak mo alu ardulo, theklong-etlo, lasi lahai abangke nelitum CBI inquiry nangpo, inquiry pen ahok alam dak nangpo, je nelitum si kechokche ma, dak kene alam, kene politics, mane politics conspiracy ma, ma rajniti horjontro ma, dak theklong dak. 7 দিনত 17 kilometre ৰাস্তা Black tapping improvement of road বুলি আছিল স্কিমটো, 30 ক্ৰ'ৰ্ছৰ কাম হৈ গ'ল। বাহ ৰে বাহ, ভাজপা কি চৰকাৰ চমৎকাৰী দিখা দিয়া বুলি কৈছোঁ। কাৰণ আজিলৈকে শুনা নাই, 7 দিনত 17 কিলোমিটাৰ ৰাস্তা repairing and Blake টেপিঙৰ কাম কমপ্লিট হৈ গ'ল। কোনে কৰিলে? মোক CEM Tuliram ৰংহাঙৰ পৰিবাৰৰ নেতৃত্বাধীন কাচে construction private limited. এইটো আমাৰ জনাৰ অধিকাৰ নাই নেকি? Mister Tuliram Ronghang, you should not forget that these common people have casted their valuable votes in favor of you and BJP party. You are liable to, you are answerable. You have to answer. কাক ভয় দেখুৱাইছে যে ডেভেলপমেণ্ট বন্ধ হৈ যাব? क्या आप और आपके भाई और आपके परिवार के उन्नयन के लिए कार्बी आंगलोंग की जनता जिम्मेदार है? कल मैंने लंगटक थेपी में गया था। एक बार तो कम से कम CEM, आप चल कर देखो, वहां पर सड़क है না নাই है। মই নিজে গৈছিলোঁ, যোৱাকালি তাত এখন দলীয় সভাত গৈছিলোঁ। তাৰে বিজেপি মানুহবোৰ ক্ষুণ্ণ হৈ এতিয়া কংগ্ৰেছ দলত যোগদান কৰিছে। উন্নয়নৰ নমুনাৰ কথা উদাহৰণ দি কৈছোঁ আপোনাক। এইখিনিতে এটা Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.